Yes, hello bakunzi ba Nda TV, ça va? Umeze neza? Jaho ndi nanjye ndashima, meze neza. Reka ndabwiye ati hello, hello, hello. Nko bisanzwe mubona ko nezerewe, meze neza, nuko mu mutima wanje haba hishimye, ndetse mba ndi muri activity isanzwe imeze neza. So nkuko ubibona turi mu Gatumba. Musanzwe muzi neza ko hariho abantu benshi bari bagize ingorane zitandukanye bivanye nuko habaye umwuzure w'amazi akabatera, bamwe bakabura aho baba, abandi bakabura utunaturiya. So natwe twahashitse tujanye n'abantu bagiye gufasha muri duke baronse, babishishije mu mutima wabo w'urukundo kugira ngo bafashe ababuze utuntu utunaturiye. Hanyuma ndavuga ati reka ndahashike kugira ngo ndabashikirize ivyiza biriko birabera i Burundi, ivyiza abenegihugu bariko barakorera abandi bo kuri bo, kugira ngo mumenye vyinshi mutari muzi. So gumana na Elma Love mwarimu canke mugumane na Ndaha TV kugira ngo mukurikirane uko activity yose iza kugenda, ndetse muraza kumenya vyinshi mutari muzi canke nanje ubwanje ntazi muri uno mwanya. Murakoze cyane. Muri aka kanya urabona abashitsi batugendeye, mwari mwiteze, bashoboye gushika. Je nta byinshi mvuga, ni kubakira tubahereza ijambo, dupfundurire agakemanyi badutekereye, tugire tuti. Tugire Kristo. Tugire Kristo kandi. Banje kubaramutsa mwese, amahoro y'Imana bane namwe. Hama mpagaze nga nka présidente w'iyi koperative, iyi groupe yitwa Abahufite Icuma ari abandi. Yego, twarabonye ibyabashikiye nk'uko twazijya mbere kuvugana namwe, tuca turabemerera ko tuzogaruka. Rero twagarutse, hari akantu gatoya twabateguriye kavuye ku mutima, mukakira ukuntu kangana. Yego, tugire Kristo. Yego, ngomba kumuhirira nuko murazi yuko akavuye ku mukunzi kataba gato. Twariyungunganije, si ishyirahamwe rya leta, si ishyirahamwe ry'imigambwe ngo bimenyereye, ni ishyirahamwe ry'umuryango. Abantu tuvukana, abagenzi tubana, abo dukorana, niko twiyumviriye yuko twakora ico gikorwa. Nawe uronga irobo y'umunyu, nawe uronga intobo y'isukari, ntimuyigaye, kuko muyigaye muzoba muduciye intege. Icyo ni icya kabiri, ni uko tufise intonde twavuye ino tuziteguye zimwe, iza kabiri zirakorwa, ariko mu za kabiri harabaye igikorwa gitoya cyatumwe yuko haba guhinyanyura. Rero uko guhinyanyura si ukundi, kugira ngo Caritas ya paruwase irafise nabo nyene nabo yofasha, twari dufata igiti cya kabiri tugicamo kubiri, kimwe tugereza Caritas ya paruwase, ikindi tugifata muri ya nkambi. Biboneke yuko hari abo mu nkambi baje ino, abandi bavuye ino baguma hariya. Nicyo gituma dukoresha urutonde dufise, kandi nobasaba yuko mutekana, nta n'umwe afise vyinshi birusha uwundi. Biratekeye, umwe wese baramuhamagara, ababanditse barabazi. Uragowe muntu wogira umutima novuga w'uburyarya. Tugire Kristo. Hanyuma byashobora kuboneka ubundi munsi tukaronka ibindi, tuzobarya kara, ariko ibyo twaronse bya mbere nibitwaronse ni bike, ariko bivuye ku bakunzi. Hama tukaba tugomba dushimire irindi shyirahamwe ryaje kudutera intege, bari hano nabo nyene, ni irindi shyirahamwe nabo nyene ifasha ngutu turafasha, kandi dusanzwe uyu uduserukira akaba ari no muri iyo shyirahamwe rindi. Urumva nituguma hamwe, kuko hajya akanyoni katagurutse ntihagera gute. Yaragurutse ubwa mbere, agurukira muri fasha, nayo warafashijwe. Ubu yuguruye akandi kagwi kitwa baho ufise icyo amariye abandi. Ashobora kubona ngaho akajya mu yindi, canke nawe ukavamo ukajya mu bindi, ugasigura ukundi kuntu kugira ngo bazi ko Uburundi dutunze, ko tudafise umutima w'urukundo. Amen. Nicyo kana bakajya nabo nyene nk'umurwi waje kudufasha, nabo nyene mubategere. Tugire Kristo. Tugire Kristo. Meze neza. Yewe amasura mwamwe yo ndanayibuka ngaho. Natwe turishimiye igikorwa caje gukorwa uyu munsi, nkuko. Abene wacu biyumviriye ko batoshobora kubandanya baba hatakina basa akantu gatoya ushobora ko umuntu yobandanya kwibukamo, canke ushibe kuja imbere y'Imana ukavuga ati Imana mumfashishe akana kugira naka nawe aronke ingene yobandanya abaho. Dushimire cyane umutima wabo w'aba bavyeyi biyumvire yuko bijya byabashikiye ari muri bamwe mu muryango dufise, nubwo uyu munsi twaba duhurira mw'ibi, ejo dushobora guhurira mu bindi, canke bibaho ivyigwa namwe muri ngaha, kuko nimba muri ngaha rero n'abandi bari munsi yanyu kandi nabo bifuza ko namwe mufise kubashikako. Kari akajambo ko gutera intege uyu muryango wiyumvira iryo jambo. Kristo cyambere ho je nsanzwe mvuka ngaha mu Gatumba kwanza cyambere apare yuko naje mwerekeje abandi dufashanya mu bintu nyene byo gufasha abandi. Hama naje serukira i Burundi nkunda turamaze kutona ngaha mu Gatumba me twaje kuri zone nuno munsi twaje kandi duherekeje abahanye baho ufise cumari abandi, kuko si kirenga badanye ariko muze gushimuka nyene byo badanye, ndetse ko ikindi gihe naho tugaruka tumeze neza nyene nkuko nyene nico nshaka kuvuga gusa. Ego murakoze rero, reka duce tujya ku muriri kuko urabona ko ibikorwa ari byinshi. Reka duhe ijambo waserukiye Caritas, kuko Caritas niyo yadutije iki kibanza. Rero murakoze iki kibanza ntiwofa kwicara urye unywe unezerwe utamuha ijambo, siko? Reka Caritas ya paruwasi ubwa mbere badushikirize ijambo yuko tubanje gushima ukugene paruwasi yatwemereye yuko tuza tugahurira hano. Iyo jambo niyo tubanje gushikiriza Caritas. Reka tubahe ijambo nabo nyene badugire ku mutima. Tugire Kristo. Tugire Kristo. Tugire Kristo kandi. Karibu bene wacu, karibu batoyi bacu, abana bacu. Mwe mwiyumviriye gushika ngaha kugira ngo mugarukire ku miryango yahuye n'ingorane z'amazi ngaha mu Gatumba. Ko turi ngaha si twe twenyine twahuye n'ingorane, turi benshi. Mugabo ntitwovuga ngo mufashe Gatumba yose. Iki gikorwa mukoze n'ubundi wese na twebwe nyine turi ko turakiriza imfashanyo, ntituzakire tuguma twakira dutega amaboko. Ha mpande yawe hari uwundi ataza kuronka. Uno munsi turagusaba ni waronka ibyo bintu ngaha, ugende uraba umugenzi wawe ku ruhande araye gusa nta wundi bake haramukubiriye atawuhayeho, ejo nta bindi bizoza ntabyo uzoronka. Turashimiye aba nabo biyumviriye iki gikorwa cyo kuza kutugarukiraho. Ni ukuri muturamukiriza abo mwasize muhira, mugume mubwira n'abandi uterera mu Gatumba hariyo abantu bagowe, hariyo abantu bamerewe nabi batwawe n'amazi, nabo baze bariyumvira nk'iki cyiyumviro mwagize. Tugire Kristo murakoze, Imana ibahezagire. Cyiza Cyiza ari muri 185. Ishadi 85. Kurikira wewe. Wa kabiri Nsabimana Rahabu. Agnes. Agnes. Miha? Michel. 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 Nahimana Pascal sana Gakoko. Shimirimana Rehema. Janine. Fitina Marie Jeanne, Marie Jeanne. Fitina. Huyu ni Sindihebura Joseph. Niragira Evangeline. Evangeline Niragira. Niragira. Nichimaye Console. Nichimaye Console. We adahari we tumushimira. Ndayisaba Terezi. Yes, bakunzi ba Ndadi, ko twabwiye ko turi mu bintu mu munezero ntangere ndetse udasanzwe hano mu Gatumba. Negereye bibi wanje kugira ngo nawe ndamubaze ingene imeze. Amahoro. Muje n'amahoro. Yego, mumeze neza. Emwe, tumeze neza nk'ubu turonse agafasanyo. Uyu munsi bura emwe aha duhitiza ku muriro. Aya masari tugombe turyame saa 4 mugabo turare tubikogose. Na cyane cyane no munsi imbabura yagiye. Emwe, uyu munsi turi kurara turabwigiza umusuzi. Ego, akajambo Abana baranezerwa. Ego. Emwe, kuba bikoze Imana ibahezagire. Baze bama Imana ikababera intsinzi, ikababera eka ntangere, ikabarinda impanuka, maze aho baca hose emwe bavogera gusa mu maraso ya Yesu. Haleluya. Amen, amen. Ubuntu bwa Yesu aribwo bugenda burabakurikira aho baca n'aho barara. Ejo bazotwibuke kandi Imana izokora ibitangaza, noneho hazoza ntangereka n'igitenge tuje tukironke. Ego, na cyane cyane ndibaza ko byose ni buke buke tuzoronka tu. Emwe basha, ariko iki kiro k'ibiharage n'agaceri bitavako iminsi yose na yose. Nk'ubu turanezewe, twari tumerewe nabi. Uno munsi imbabura yaza kuronka Uyu akazi. munsi mbaburira ronka akazi. Reka reka reka, ubu emwe ubu utagira ikarararira. Ararira. Ararira kuko birarana inzara, bidakunda ko atore ibitiritiri mu ishyamba emwe. Ego, murakoze cyane. Mutamu, ndabaramutse, ntabwo umeze neza? N'amahoro, turashima. Ego, igikorwa cyabereye hano ndibaza mwese mwakibonye, ariko turashaka ko mugira akantu kamwe canke tubiri mukivuzeko. Ama turashimye cyane kubona umwama mutwibuka, kandi urabona ko bimeze neza. Agafashanyo turoza kadufasha cyane. Dusanzwe tugorewa mu mahema, ariko turashima Imana ko tugeze kuno munsi. Ego, ndibaza neza Abarundi bose barabizi ibiriko birahaba. Ndibaza ivyabaye hano onya umurundi ari wese ahari arabizi, ndetse umuntu w'umutima afise ico agomba gufasha, namwe murafise akantu mubwira. Yego kabisa, nobwira abantu bose bagifise ico bafasha ko boza batugarukirako, kuko abantu aha turashonje ni hatari. Ego, murakoze cyane. Bakozi ba Ndati, ndibaza mwumvise umunezero wo mu bibi wacu, mwumvise akajambo ko musokuru wacu. Nkeka ndeza niko aba nawe murabise umubabaro we je sinjye umuntu. Umubabaro dufise nuko bamwe banditswe, abandi ntibanditswe, bamwe bararonka, abandi bakabura. Ariko bivana n'inge usanga abanditse atariho mwarimu. Aho twari turi twavanye no gusimba k'umuntu yariko yandika. Aho urumva mbona nta vyera ngo de ikintu cyose kigira erere. Nuko bakoresheje n'amahera banditswe bamwe bamwe. Rega byose biravugwa, ibiba byose bitubabaje byose turabivuga, kandi nivyo tubona tutegerezwa kubivuga. Nitworya umunwa kubera bamwe baronse tuce nukuri turashimye kuri abo baronse, mugabo n'abandi hageze iyandikwa twosaba yuko mwe nyene muza murashika kwihema, kuko ari usanga mwihema imwe haronse abantu babiri batatu ari mwihema imwe. None wumva ujya wundi azoshikirwa ryari? Muze muratugarukira mushitse nko kwihema, mugashikira kila muntu, mumwandika n'inomero ziwe z'ihema na karangamuntu yiwe akayerekana, niho vyofasha gusumba. Ego, ariko narya numvise umenga bahamagara bagashavuga n'inimero y'ihema. Yego, ivyo biriho, mugabo hariho amakana kinibura. Mugabo turabishimye kuri abo bose baronse, mugabo hariho abataronse dufise n'ubu mubabaro. Kuba umuntu amaze umwaka urenga ari mwihema, ukaja usanga hageze iyandikwa, hageze abafasha, hakaza bamwe bakandikwa, abandi ugasanga ntibanditswe, ukaja usanga bamwe bararonse, abandi ntibaronse. Nk'ubu kugera kuri ino saha bamwe turamaze n'igihe tutaronka n'ivyo turonka. Usanga bamwe baranditswe, washika ati nyandika, titwahejeje, mugabo mu nyuma zaho ukaza wumva bandise abandi. None wumva tuzoca tubaho gute? Na cyane cyane nibaze ko abavyumva, ariko nibaze ko na mama nawe bafise ico yoshikiriza uno munsi. Ngewe ikintu nagomba mvuge, baraje kwandika kwihema, hama abatware bacu barabirukana, bababwira ngo ntibikunda, ngo nibiyandikire bonyene. Ca tubabwira ati biyandikiye bonyene baca bashira nk'imiryango yabo, hama abantu bamwe bo mw'isite mu mahema ntibabandike. Kenshi hari igihe bahamagara no mw'isi bo mw'isite, abantu bamwe ntibandikwe, bagataha uko bakabura, bagaca babiya nimba babaye 2000, nimba babaye ibihumbi bingahe, bagaca babandika, naho twebwe abo mw'isite tukabura tugataha uko. Uvuga ko abarose uno munsi ari abantu biyanditse batanditswe n'abatware. Banditswe n'umutware twatoye twebwe, ariko abandi bari babyanse. Abakuru bajejwe ibintu vyo mw'ihema baranse, bavuga ngo ntigikunda, ngo nibasubire inyuma, ngo turabihebye. Ca tubabwira ati mwebwe twitore umuntu wacu hama atwandike munuze mw'ibanga ry'iwacu. Ca bavuga ati mutore ibimuga n'abantu batishoboye turabandika. Ego, ikintu wewe wosaba nka wewe nk'umuvyeyi muri uno mwanya iki? Novuga ati nibaze baraza kudushikako, kuko tuko turagowe. Abantu bo mwisito mu masito mu mahema baje kwandika bashaka kugira bitora biwabo bikundiye karibo bandika. Nimba ari imiryango mu rupangu rumwe hakava nk'abantu 5 cyangwa 10 bagaca bandika no mwisito bagaca bakuramo nibabandike. Yego murakoze cyane. Ndi kumwe n'umwe babiteguye ndetse asanzwe bihagarariye muri uno mwanya aho twavuze cyane kandi nawe tumwegere tumubaze tuca nk'ituriya anya kuri activité ya habari kumbera byose katumuramutse yongera nidondore n'amahoro. Namahoro cyane. Mumeze neza. Turashima kabisa. Bien bien. Cyane gose. Muri mudi fona uba muri mudi fresh nk'iyi wanje. Ego ego. Ego kubatakuzi witwa? Nitwa Ingabire Marie Clementine Daniela. Ingabire Marie Clementine Daniela. Amazina menshi. Yego ni menshi cyane kandi meza. Ego activité kugira ngo uyitegure yagutwaye ikiringo kingana gute? Vyagutwaye inguvu zingana gute? Inguvu basha. Nyene inguvu ziriyo gusa si umwanya munini ni nk'amezi 2. Yego. Abenegihugu hano nabo ko bishimye abandi nabo baravuga gutandukanye bivanye ko babona ikintu uko cyagenze. Kuri wewe uko wabiteguye nuko vyagenze ubona hariho icyahindutse canke vyose vyagenze uko wabishaka? Guhinduka ari impinduka kandi nini kuko irya mbere twaraje ngaha aho ababa aho mu makambi yabo tuhashitse ilevre bose uravye warabura uwo wandika n'ureka gusa watura ujya winje naho arara warabona ukavuga ati uyu muntu burya arakeneye ubufasha. Twaranditse liste ya mbere bose turabaheza umushefu waho acara telefona ngo duhagarike ibyo turimwo tubihagarike ntakeneye turavuga ibintu ndibishobora gukunda ko tureka kubafasha kandi twari twabiteguye. Yego no muri groupe twari twatanze information ko bose ko tuzoza gufasha ngaha mu Gatumba. Bimaze kugenda uko tuca tumubwira uyu Desire mwabanyakara bidufashamo ngaha ko yogira liste niyo myidogo ndibaza iri kiraba. Iyo myidogo ngo uyo mu Desire yanditse bajyanye nebo mu ikambi bajyazi mugabo ajya twe twiyandike nta numwe yidoze kuko twabanditse bivanye n'ukuntu twababonye. Ariko wene yanditse bivanye n'ukuntu ndibaza yababona kandi bariko bidoga ko yanditse bajyanye nazi. Niyo myidogo iri kiraba nga niyo mpinduka novuga ko ihari kuko si ikintu gishimishije gose. Nuko bimeze. Ego gutegura kino kintu tukuravye uri umwigeme ukiri muto ndetse sinibaza neza yuko uba ufise ibintu vyinshi cyane kugira ngo ugire ivyo utanga n'ivyo usigaranye. Umutima wo gutanga muri utuya duke uburose wo kuyungunganijemwo uva hehe kuko hariho benshi batagira uwo mutima. Wavuye ku bavyeyi banyibarutse kuko n'abavyeyi bakundana cyane ababazi barabazi. Na cyane cyane hano nabonye mutama nabonye na mama hano onye baguherekeje. Eske boba bari muri iyi groupe yawe canke nyene baje ngo gutanga imihezagiro? Bobura ntibobura nibo bambere banshigikira mbere nabo tuvukana. Ego akajama kamwe ku bantu bose bagufashije gukora bino bintu niki nakajama kamwe ku barundi bose bariko barakurikirana kino kiganiro ku activity yagenze. Ndashimiye cyane buri wese yansengeye kuko ikintu cyose burya n'amasengesho. Umuntu wese naterereje kunsengera aransengera iki gikorwa kugira gishike ngaha kiranguke neza. Ndashimiye buri wese vraiment yansengeye bivuye ku mutima n'abamfashe mu mugongo kuko nta byinshi bise nkuko babivuze. Harabaye intererano zivuye ahantu hatandukanye kubari ngaha kubari mu mahanga. Nanjye ndabashimiye cyane ku kantu mwakoze akantu k'amateka ndetse ndanabashimire ku mwanya mwampaye kugira ngo mudushikize tubiri canke dutatu vyari vyo nari ndabakenereye murakoze cyane. Ego so bakunzi bandatsi ko mwabibonye nyene activité yose yagenze kuna gushika kuhereza mwumvise amajambo yahavuzwe mwumvise umunezero wa bamwe n'imyidogo yamwe ingene yari imeze ariko vyose nta vy'amafyera ngo de kandi nta kabura agakosa vyose bibaho ariko twishimiye neza ko ibintu vyagenze neza nizere neza ko ubukurikira ababuze bazoronka Imana niyitanga ndetse ikagera n'ivyisigaranye. Murakoze cyane kubadukurikiranye gira subscribe, like, share na comment. Yari Elma Love mwarimu, big up sana.